Bon mon acné bon d'être qu'à cette scène à Gamgat pour le Khmer MMORPG pour le Classic Season 3 và mình đầu tiênនៅក្នុង episode នៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកយក PacketPool បាទយកមកចែកជូនទៅជារៀនបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងមាន packet កាពីចាស់អញ្ចឹងអូខេឥឡូវយើងបន្ថែមនៅនេះគឺចាំយើងបន្ថែមនៅ4 function ដែរនេះគឺជា async ហើយតែមាននៅ4ទៀតសលេខគ្នាហ្នឹងប៉ុន្តែវាជា void ធម្មតាទៅពេលសិនចោលអូខេ Control C អញ្ចឹងPacketPool នេះគឺគ្រាន់តែជាកន្លែង store ទុកបាននៅ packet ដែលយើងបានធ្វើការបង្កើតនេះដើម្បីខ្ចីពេលក្រោយសងពេលក្រោយប៉ុណ្្នឹងឯងខ្ចីហើយគឺនៅពេល return មកវិញ clear ប៉ុណ្្នឹងយ៉ាងណាមិញចូលកាន់ game setting public status read only in get maximum PacketPool optional pool size នេះខ្ញុំនិយាយដាក់ size បើកគេថាpacket នេះគឺយើងបង្កើតនេះតាមប្រព័ន្ធចេះបាទអូខេយ៉ាងណាមិញយើងលើកលេខដាក់ size កាពីចាស់ខ្ញុំបើខ្ញុំសរសេរពេលខ្លះវាលឿនពេកបាទអូខេឥឡូវការចូលមកកាន់ PacketPool វិញបាទចាប់ផ្ដើមពី private status read only congruent queue បាទ PacketPool setting for the kind of new congruent queue PacketPool public status void initialize for initializers of I is less than the setting dot get maximum PacketPool size I will block while packet setting for the kind of new packet our integral name which is going to be PacketPool bar which is .enq which is packet bar អញ្ចឹង packet ដំបូងយើងឃើញឥឡូវគឺជា packet ដែលយើងបានទៅកា public មួយដោយយ៉ាងមានន័យនេះបាទឬក៏យើងអាច set ពេលក្រោយបាទ generate ក៏បានទៅអូខេយ៉ាងណាមិញនៅក្នុងការ run packet នេះគឺវាមានច្រើនប្រភេទបាទការដែលយើងសម្រាប់ initialize ក៏បាននេះធ្វើនិយាយទៅការដែលធ្វើ packet កាពីវគ្គចាស់គឺមានទាំងអស់ទាំង instant initialize ឬក៏ខ្ចីወይ initialize ឥឡូវយើងនិយាយពីការខ្ចី initialize public status packet I is going to be ran ចាប់ផ្ដើមពី client session cs by beta offset length បាទហើយកន្លែងនេះគឺ if packet dot try the queue out by p so we don't packet okay but send in Jangman which is going to be the packet which is not initialized otherwise គឺតែ initialize នេះគឺវាត្រូវតបជាប់នឹង cs beta offset length ហើយនៅក្នុងកូដនេះគឺយើងនិយាយថា return packet ប៉ុន្តែបើសិនជានៅក្នុងករណីមួយដែលនៅក្នុង PacketPool បើអត់មាននៅបាទ packet left គឺយើងធ្វើការតាមធម្មតាយើងធ្វើការ return នៅ new packet បាទអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺយើងអត់ return new packet ទេគឺយើង return null យកហ្មង return null ហើយនៅកន្លែងនេះគឺ
which is going to be a throw new document exception. Theo về thử chúng mơ manage về đầu tình hình document pool và bớt nghĩa bóng mở okay. Right, so okay, it's just message box chop rand message box buffer pool rand message box PacketPool rand okay. Just like this, there is no PacketPool. There is no PacketPool left. But okay. I think I got no more than actually public status packet. Right? Clients buy data in offset in length. So I think we got set but I initialize គឺនៅក្នុង package មាន2បាទមានមួយគឺclient ដែលមានជាប់ជាមួយ client session ហើយមួយអត់មានជាប់ជាមួយ client session បាទអញ្ចឹងដូច្នេះហើយគឺ if package okay អត់មានចាំបាច់ទៅសេទេពួកតែអញ្ចឹងអាច copy ចឹងបាន copy paste បាទនៅកន្លែងនេះគឺ okay អញ្ចឹងopen okay ឥឡូវនេះគឺយើងបកការនៃការតបជាប់បន្តិចទៀតគឺដោយសារតែនៅក្នុង package គឺយើងមាននៅ action ហើយនឹង callback របស់យើងដែរជា action ដែលជា single note ឬក៏ action ដែលជា task បាទមិនអញ្ចឹងបាទយើង public status which is rand public status packet or something packet rand which is going to be action callback ហើយវាសង្កត់ថាដូចតែគ្នាបងចា៎ហើយនៅកន្លែងនេះគឺអ្វីយើងត្រូវធ្វើគឺគាត់និយាយថា packet dot callback set it to can callback ហើយក៏ return packet ហើយតែការមួយទៀតបាទហើយនេះគឺយើងពី single មួយទៀតគឺយើងនិយាយអំពី task public status which is going to be ran packet ran one task ហើយកន្លែងនេះគឺយើងនិយាយថា callback task បាទហើយគឺតបចូលនឹង check បាទដើម្បីឲ្យមានកន្លែង okay public status ran function task callback task person issue មាន packet which is callback task ឬក៏ callback task return packet ឲ្យគឺអត់មាន packet okay អ្វីយើងត្រូវធ្វើបន្តទៀតគឺwhich is going to be នៅក្នុង like turn okay នៅក្នុង like turn public status void which is going to be return packet if send a packet is equal to the node return មួយទៀតគឺយើងអាចគិតថាប្រហែលបើនិយាយថាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយក៏តែយើង check ប៉ុណ្ណឹងគឺបានកន្លែងនិយាយថា PacketPool this is not in queue packet បាទហើយយើងថាប៉ុណ្ណឹងគឺចប់អត់មានអីទៀតទេបាទប៉ុណ្ណឹងគឺ bell សិនថាខ្ចីក្នុងការ return ឲ្យវិញ why បាទហើយយើងមាន packet which is get maximum PacketPool សោះហើយបាទបាទយើងមានមកគេថាបើយើងគិតសពបាទserver ប្រភេទ close to hardware នេះបងប្អូនគ្នា
ពួកអាសេរី server ដែល close hardware ដូច IOCP ឬក៏ AP ហ្នឹង APM ឬAPM ហ្នឹងនិយាយទៅក៏វានិយាយទៅ Microsoft ទេហើយចង់មកគេដល់គឺវាដល់នេះទេបាទអូខេបងប្អូនអរគុណបាទ